Den arong Hajar Rongpi arong arat thurpak pen chek adondon kachesemar pon. Nomati constituency keparlo Den arong Hajar Rongpi arong arat atum ningkanvang ason thakthak kapaman pon rong isi Thanthili karkli mate Rongker ase karkli adim Horina alangroi kechekam nangkok titi ajok rong isi rup isi chirung cherek pen chek adondon mate dolong chesemar pon pon. Sonsi pining lethot setame rong isi arat thurpak pen chirung cherek ponsi dolong chesemar pon. Halapu rong asar Sarsing Rongpi lapen mekar asar pen chenglok rong arat atum an ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan MP election aphrang kethirthip adolong mate dondon nangsemar pipon nangji pusi kachiningri padopon. Den arong pen Prabhat Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Te, pini dak nelitum Hajar Rongpi arong, rong isi don 60 sose mekar do-an pen nelitum labangso nangtum pherangke bitung aphan nanghang nangkok alam abangke lapulo. Je nelitum lapu parai harai la Horina aroi dokok ajoine pen nelitum don mekar ahem ta dorep, la don 60 angbong lapu Langhe parai anat lutema la Rongker Thanthili kecharkli kechardom adim aningkanvang ta nelitum klemvem, laso apotsi kacheleng kesung la Rongker aphan chot kalisi inglong lo han kacho-an dam pen danglok son suri akesung lapen kechepasungsi pen ta inglong pen akerap longbom. Laso along ajoinesi anchot hajar sor pen chot kalisi adung arai Sum Terang arong ta don 50 sose ta laso tovarsi nangchelengdun. Lasi nelitum la chek adolong mate dolong roi rai pu ason ajo, kechedonbom lake hajar sorsi nelitum edon chek kepum pensi nelitum klembomlo ningkan 50 bak sose. Seta angbong along ASDC atum ningkan 15, Congress atum ningkan 15. Lason nangcharibom ahut setame, lason chek adolong roi rai roi kechedon noi pu pine 5000, 10000 lapuson poisa nangpipi. Lasi non BJP sorkar atum ke rong rup tovar kelang ta anong jumesen. Seta nelitum la Hajar Rongpi arong labangso adolong roi rai along aphuthak mate foot RCC bridge aphuthak alam abangke kedamtang ahut seta nelitum along la local MAC sir Ritesh Enghi pen danglok, lapen ari sangho atum aphan seta nelitum chingkibom je Chuneng arongker ahut tan seta Peneng arongker aphan abangke mini RCC bridge nangpateroi longpo pu sir ta nangchak dolo. Sesi nelitum rong isi pen seta la chek adolong abangke teroi jokplotpo pulo, aning arong runtilo seta non an abang ta RCC bridge abangke theklongledetlo seta labangke bang ta tong thekthe pu alamlo seta non kevangji an abangke la non MP election aphrang abangke jongsi la mini RCC bridge nangdonde pulote la rong ni mate Hajar Rong la don 60 sose arat abangke election ta mate la vote ta pipe pusi bang chedon sar pen neli ta soyong rong asarlo, ar thekdun long lapen chinidunveklo. Laso apotsi chiningrilo, sir Ritesh Enghi aphan pen danglok lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari sir Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan seta chiningri thotlo, labangso adolong mini RCC bridge nangdonpi aphan mane nangdonpivekpo pusi nelitum mate neli soyong rong asar pen penta chiningrilo thotlo lapen adung arai labangso la adung hehet along abangke dolong ta laso RCC bridge abang do-etlo. Lasi kedonji an abang donlo ladak anchotlo pusi, ladak anchotlo apot longpo pusi nelitum la Hajar Rong ma la mekarpo do-an tame aning cheparonglo. Lasi sitame non abangke hala arongker jita arni cheklo pusi pini la chek ipumpum chirung pensi labangso chek adolong nelitum don-iklo. Kardom. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.